bless the Lord, oh my soul, in all that is within me. Bless His holy name. Why we bless the Lord? He has done great things. Yes, He has done great things. He has done great things. He has done great things. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul, in all that is within me. Bless His holy name. Bless His holy name. Ano ti rason mi apo nga idaydayo mi ti kangatuan nga nagan mo? Saan mi nga marukod? Saan mi nga ma-imagine apo kas ano kasayaat mo kada kami nga Dios. Agyaman kami apo tatunggal gundaway nga umasideg kami kinka ket it is your joy apo according to your words. Pagaayat mo apo nga in kami idaydayaw deta kangatuan nga nagan mo. Apo iti daytoy nga agsapa at daytoy kami manen apo Dios to join together uray pay apo no kastoy nga pamayan, but we thank you for the privilege nga ited mo iti time tapno iti kasta agdengeg kami ken apo agrespond kami ije sasaom badaydayaw ka apo iti daytoy nga agsapa siya sinuman dagiti nakabangon nga saan nga nasayat iti kasasaadnan nga nasayat ti sanunat na. O Lord God, kunam ti saom apo nga in your presence Lord there is healing. In your presence Lord ada iti panakapabangar apo, there is peace in your presence. Kat apo iti daytoy nga gundaway ka sa mai-share dagiti sasaom. Lord God, may the joy that comes from your words apo nga adjay ti ayan iti namnama apo isu iti agbalin nga pigsami, agbalin nga ragsakmi apo madaydayaw tinagan mo. We give you thanks Lord and we commit apo daytoy nga words that we are going O Lord God to nga i-tackle apo may open our mind, our hearts Lord God ken uray pay apo iti aramatom apo awan anak ti mabailan apo in my own apo ang ko nga kabailan daytoy but I acknowledge O Lord God your wisdom O God madaydayaw ka. We thank you and I give you praise in glory in Jesus name. Amen and amen. So, idikalman nga ikat I've shared kanyayo jay Micah chapter 6 verse 8 ngano aniya da jay require iti apo kada tayo nga ikat adda dagiti banbanag nga masapul nga aramidon tayo. Kat iti isasarek iti langit we know one iti isasarek tayo iti langit kat saan nga basta mapangkay jay hanga basta ngay nga anyaman ti aramidon kat okay lata isong agyaman tayo ti sao ti apo tanapnapnuan ti instructions napnapnuan iti teachings nga masapul nga amuan tayo isong nga kuna nagarod nga dadya into da nga interpretation ti Bible that basic instruction before leaving earth. Noan tayo amu da dyan nilaon iti Biblia kat kuna tayo nga mapantayo ti langit. Haan tayo amu pulos da dyan instruction maiyaw-awan tayo iti dalan. So nga agyaman tayo kadagiti tattao nga nagministro kada tayo tapno naamuan tayo ti sao ni Apo. And it is encouragement kaniya tayo mutlaang nga naamuan tayo ti Apo kat we need also to share nya. So nga daytamot iti counterpart tayo as believers in the Lord. Nga saan tayo laang nga basbasahan ti sao ti Apo but we need to apply ije biyag tayo. Ije panang i-apply tayo ije biyag tayo it is not easy. Yan.
It is not easy. Saan nga nalalaka? Daytoy bagi tayo nga ikat no daduma i-resist na dajay ibagbagati sa uti apo nga masapol nga pagbiyagan tayo di mo taya daytoy bagi tayo kat many times nga kat numabalbayin kat lisyana dajay instruction wenno teaching ni apo manipod iti sa una ta daytoy bagi tayo jay kunak idi kalman nga daytoy puso tayo nga kat deceptive niya na daytoy makaalilaw iso nga agyaman tayo iso nga ipilit tayo tulungan tayo ti bagi tayo let us ask the Lord iso nga agdependar tayo ti apo tahaan tayo nga kaya nga biyagan ti na espirituan nga biyag tayo. So I would like nga i-open tayo ti Biblia tayo dito yon. Psalms chapter 96 verse 9 ibasak ti English translation in IV daytoy. Kunana, worship the Lord in the splendor of holiness. Tremble before Him all the earth. So, ni David, ngayon na-experience na, napadasa na, napanaknakan na, dadya kinasya sino ni Apo, nga iso nga nang ayab kinkwana. David is a worshipper. Iso nga no managdaydayaw tayo, no ibaga tayo nga worship akot, it's not only it is singing. Di pa nagtugaw tayo nga agdengeg ti sao ti apo, it's worship na. Ag-testify ka, worship na yon. Mangted ka, worship. So amin dagijeng ikat, it's part of worship. Worship the Lord in the splendor of His holiness. Ni David nga mismo he nakita na daytoy nga kinasya sino iti apo iso nga very bold iso na nga he is holy the God nya ti Dios kat masapul nga daydayawon tayo iti kinapudno kunana iti book of John nya nga worship the Lord in spirit and in truth iso nga iti panagdaydayaw kini apo it's not just uttering a words ngem nauneg kumada jay nasagraduan da jay sao nga rumor jay nga ngiwat tayo nga kinapudno a panagdaydayaw no adda kay jay kinapudno a panagdaydayaw jay presence ni Lord nga kat grabe de presensya iti apo as sidegkin ka nya nga manipod iti trono ti Dios nya so iti panag-worship tayo in spirit and in truth kat iso iti ayan iti joy. Yan. No agdaydayaw ka ti espiritu kunti kinapudno nga you worship God with all your heart nga talaga. Ijay mo nga ijay kinapudnom nga agdaydayaw kini apo. Ijay mo nga ma-imagine, ijay mo nga ma-feel da jay kinasanto iti Dios. Nya. So nga Ezekiel chapter 38 verse 23 kunana. So I will show my greatness and my holiness and make myself known in the eyes of many nations. Then they will know that I am the Lord kunani apo. So dito man iti title na iti sharing tayo tatang agsapa. Obeying to do what God requires. Yan. Obeying to do what God requires. Obedience niya. So, I like the word nga kunada jay nagsao kanya mi prayer mountain nga obedience is emergency niya. Obedience is necessary. Obedience is if you will not obey, you will die. Na-mention ko na di kalman niya. Obeying to do what God requires. To do what God requires. Panagtulnog mo nga mang aramid ijay ibagbaga iti apo jay i-require ni apo Dios agyaman tayo ta iti i-require ni apo jay banag nga amo na nga kaya tayo nga aramidon madaydayaw ni apo i-type mo man dita comment section mo ang sagot mo nya kayam ba da jay i-require ni apo Dios nya kayam ba nga aramidon jay i-require ni apo Dios according jay word iti kalman nya Micah chapter 6 verse 8 and then dito Ezekiel chapter 38 verse 23. So number 1
I-type yung lata dita comment section nyo. Obeying to do what the Lord requires is tapno so that He will show His greatness. Yan. Apay nga masapol nga aramidon tayo dadya i-require ni Apo Diyos. Apay nga masapol. It is because ni Apo kayat na nga ipakita dadya greatness na. No greatness ko na tayo kot dadya kina siya sino kinadakkel na nga Dios. He is awesome God nya. No kuma dakkel nga tao kuna tayo ditoy lubong ngay ket nabaknang nang hato ti adal na ada amin ada ti title na. So day kuna tayo nga dakkel nga tao nya. Ket the greatness of God saan nga mailadawan ti kina siya sino ni Apo. Isuga po na nga in obeying what the Lord requires is ije tayo pay gayam nga maamamo iti Apo, knowing Him. Kat into no maamamo tayo iso na dumakdeket tayo kinkwana, kat into no dumakdeket tayo kinkwana, makitkita tayo dadya kina siya sino na maawatan tayo dadya kina perfect ti Dios. Tapno nalaka tayo nga kunan nga living a holy life is necessary. Living a holy life is what the Lord requires. Haan tayo nga agkit kita-akit. So, His absolute rule over all things. Jay kina Dios na nga mangituray kadagiti amin. Nya, kunana the purpose is that people may prove His power. Yan. Mapaneknekan ti tattao ti kinapan nakabalin ni Apo Dios. Obedience. Ije tayo nga makita da jay kinaman nakabalin iti Apo. Yan. Number 2, duwala nga points. Obeying to do what God requires, that people will see His holiness. You cannot haan mo nga mapatunayan ije biyag mo, haan mo nga mapaneknekan ije biyag mo nga God is so holy. No agpatingga ka lang ije ag level 1 ka lang kat iidtakan. Iso nga we need to know Him better. We need to draw closer. Dumeket tayo iti Apo tapno maamamo tayo pa isuna. Nga isuna de Dios nga kasasantuan. Ket naidumduma isuna, naidumduma ti kina Dios na. No dito'y lubong, nagrigat mo nga asit ganti dakkel nga tao. Nya, di kunak manan no dakkel nga tao, ada ti profesyon na, ada ti adal na, nangato ti posisyon na, and nakabakbak nang, nya. So nga no agsaungay kat, oy, tangadon ti tattao nga kasjay, kasla kabot buteng nga asitgan. Ngem, the holiness of God, when we know Him, no maamamutay iti Apo, the Diyos nga pagserserbian tayo nga nasantuan, ngay katuwaw, He is a loving God. Hindi yung nakakatakot nga haan mo nga kabailan nga asitgan, mabuteng ka nga umasidag kinkwana. Although, some part in EJ verses nga, fear the Lord, iba naman yun. Fear the Lord ngay kat, haan nga kwa, ngam deto'y ibagbagana dito, that people will see His holiness. Into no, amun tayo, into no agtulnog tayo ijay, ipaaramid iti Apo, ijay mo nga, ijay ka nga, mamangha ijay kinasanto ni Apo nga haan nga basta-basta ti Dios nga pagserserbian tayo. Nanghato isuna, man nakabalin isuna, but He is approachable. Yan. My God is approachable. Yan. Wow. My God is a loving God na iti ayat na kat haan nga naidumduma iti ayat iti Apo. If we see the holiness of God, we understand that we need to live into no maamuan tayo knowing His amon tayo day kinasyasin no ni Apo nga He is a holy na santuan isuna. Ije tayo mat nga maawawatan nga ay masapul gayam. No kayat mo talaga ti mapanjay langit, agbiag ka ti nasantuan. Gaputa, di pa nagtulnog mo ti sao ti Apo, mismo nga si ka na panagnakam nga wow, you see, nya, kunana people will see His holiness. Nakita tayo na naadal tayo that
He is holy. Nuan pa yung nga nakita iso na nga face to face ngam babaan ije sa una ken marik na tayo. Sino tinakarikrik na iti presensya ni Apo. Nga DJ presence ni Lord, ma-feel mo da dyan no napudno ka nga ag-worship kinkwana. Nya? Iso nga, obeying iti panang aramid mo ije what the Lord requires. Ngay kat ije tayo nga mariknada je presensya iti Apo, mariknada kinasya sinuna iti biyag tayo. Nya? So, 1 Corinthians chapter 6 verse 12 to 20. Yan ko na inote ito urayan ko nga basaan. Ngayon ibagbagan gamin ijay nga gapu iti kina holiness ni Apo datayumot nga tatao nga mangkuna nga we love the Lord masapul ang nga agbyag tayo iti nasantuan a panagbyag kuna nakat honor the Lord with our body. 1 Corinthians chapter 6 12 to 20 basahan nyo diyan. Ibagbagan na ditoy that gapu ije holiness ni Apo nga naamuan tayo, we need also to live a holy life. Di panagbiag mo nga nasantuan, ngayon i-honor mo isuna ije biag mo, i-honor mo isuna ije bagim, no i-honor mo ni Lord ije bagim, day physical nga bagim, tulungam tapno dito physical nga bagihaan nga instrumento nga agaramid iti basol. Tagaputa ti Dios kat nasantuan, agbiag tayo mot nga nasantuan. Gaputa iti tarigagay tayo ko to see the Lord someday, to enter into God's kingdom. Isu da jay iti gapo no apay nga kitaan tayo ti biag tayo ta bantayan tayo. Ito nga chapter, ito nga verse nga ikat ada ditoy da jay 1 Corinthians 3:16 kuna na you are the temple of the Holy Spirit. Kat nagmet kay nga panpanunutom nga daytoy bagi tayo kas na mati templo ti Espiritu Santo. Kahit nangasawan no apay nga templo ti Espiritu Santo na biag tayo is in palubos tayo nga ni Apo ti in charge dito'y biag tayo. I-type mo man dita comment section mo, my God is the in charge in my body. The whole being, the buo nga katatao tayo. Haan nga mabalin nga kararwam laang ti in charge ni Apo kin ka, entire your whole body. Physical, amin, gaputa dito yung physical, kat isuti ng balkot, ijay kararwa tayo. So, God is in charge, ijay bagi tayo nga kasta. The Espiritu ti Apo, isuti in charge kuma, ijay bagi tayo, if we allow. Yan. We are not, haan tayo nga, supposed to gaputa in charge ni Apo, ijay bagi tayo. Dito bagi tayo, kat aywanan tayo. We are not the one who is in charge in our physical body. Laglagi pun tayo dito Isuga po na nga dito bagi tayo saan tayo nga pagay-ayaman. Saan tayo nga pagay-ayaman dito bagi tayo. Because the in charge, if you are a believer, you honor the Lord with your body. In charge isuna. Amin nga party bagi tayo, in charge ni Lord. Gaputa templo ti Espiritu Santo. No in charge ni Lord, no in palubos tayo nga He is the in charge in our physical body, in everything, di buo nga katatao tayo, hantay pagay-ayaman. Hantay nga kumkonformity, ikas-kasta tayo dito, bagi tayo. So nga, ada de jaya, nabasak, idi kalman nga, if the Lord is in charge in your physical body, hantay ko mga kumkonformi nga, inya ikaskasta ijay kayat mo. You are not the in charge in your body. Jay kayat mo isuti aramidum dita bagim. Because the Holy Spirit is the one who is living in you. Kat ijay verse 20, adada jay kunana dito nga God paid ni Apo ngayon isuti ng bayad kanya tayo. Gapu ijay darana. Therefore, no ni Apo tinang bayad ita buo nga katataon tapno may salakan ka na disinti kumada ito'y nga physical body, nga nang balkot ijay kararwa tayo. Tapno iti kasta nga ikat disinti adi nga maiparang iti imatang ti Apo. God made our body. Inaramid ni Apo da jay bagi tayo nga nadalos. Inaramid na kunana, it is perfect. Tano, ada ko mati kurang ti bagi tayo. Ikat dinruing nga na da ito'y parts ti bagi tayo. So nga, kaugyat tata kabutbutong tata nga panawon. Why?
There are people nga pagbalinan dati scripture nga mabalin. Inbagan lagarod ni Lord nga saan. Ikan dati interpretation na nga mabalin. Saan nga dahil tati mang apikto ijay kararuam. Wow. Sabi naman sa Bible, honor the Lord with your body. Because your body is the temple of the Holy Spirit. God is holy. Disente iti Dios. Therefore, dahito physical nga bagi tayo nga pag taltali inaudan. Dajay espiritu iti Dios. We need to take care. Maraydayaw ni Apo. Bagamta comment section mo. Ay wanak ti physical nga bagi. Hindi porket deto'y bagi nga ikat agsubli ijay daga agbalin nga tapukot kunada ha uray takwa deto'y physical nga bagi wala siyang pakialam sa aking kaluluwa ay ket no kasjay kumangarod nagsinaan ko man ni Apo di physical nga bagi ken kararwa tapno kinumpurin ti ikasta ti tao ti physical but no it cannot ni Apo tinang design iti amamin tayo nya so nga honor the Lord with your body. Honor the Lord with your body. So, kunak manon, it is dangerous taapay. Ayo, awanon. Uray Kristiyano, uray worship leader. Igagara da nga tatuan ti bagbagida. Although, ada ti own nga interpretation da. Ngam, for me, God is the in charge in my body. God, ni Apo kadi kay kat pinermisuan da ka to do something in your physical body. Yeah, so nga, let us take care, parents. Uray no daytoy physical nga body kat matay kat agsubli je tapok. Honor the Lord. Respetoom ni Apo nga nang aramid kin ka. Respetoom ni Apo. Hammo subraan. Daje kwa kumkumpurmilat ikaskasta iti bagi. Yeah, so nga, kitaan tayo kakabsat. Yeah? So, dajay, kat haang kumot nga ibagang apay no, nagkwangay kat, nagkastunyay kat, saan nga maisalakan? Di ko na ti Biblia, i-honor mo. Although haan nga nang inbagang ka maisalakan no, agpatato ka. Ngam, ije part iti panagbiag mo as believer, i-honor mo ni Apo di tabagim. Hamo nga pag-ay-ayaman. hamo nga pag-ay-ayaman. So, kitaan tayo kakabsat. Di ko na gawad ti may sapiman nga, lakay nga preacher nga, de very kwatatati panawon. Pagbalinunda nga, the word ni Apo kot pagbalinunda nga mabalin. Although it does not kwada salvation tayo, but then, di kinadisintim as believer. Kas managdaydayaw kini Apo, i-honor mo kumaisuna. Did God permit you to do that in your physical body? Dapat instruction ni Lord nga kastoy ti aramidom. So, yun, huwag nating sayangin ang ating blessing. Iti kakasjay laang nga banbanag. Ito tayo kot diti mission. So nga, ni Apo iti tumulong kada tayo. Diji gamin holiness ni Lord. Na inaibanggit ko dagi jay kaputa. Jay kinasya sino ni Apo. Jay holiness ni Apo. It is a part. Nga uray ijay panpanunod tayo. Hanga tiltila ti pampanunuton tayo. Hanga tiltila ti mapanpanunod tayo. Kot i-apply tayo ijay kinumkonformidita. But then let us have this. Kunana ijay basaak manon kunana. So I will show my greatness in my holiness and make myself known in the eyes of many nations. Then they will know that I am the Lord. Honor Him. So that He will show His greatness. Number 2 is that people will see His holiness. Ije panagtulnog tayo ti sao ti Apo, panagtulnog tayo kinkwana, it will help us to live a holy life so that we can be able to enter into the kingdom of God. Agyaman kami Apo ti daytoy nga agsapa iti kinaimbag mo. Thank you Lord for this privilege Apo nga nagkikita kami uray pay no iti daytoy Apo nga sitwasyon agduduma iti kasasad tunggal maysa. But your word Lord God is perfect. Your word is holy. In Apo, gaputa si kakat na santuan ka nga Dios. You are very careful iti amamin. Naanad ka Apo nga Dios. Kat dayta Apo ti kayat mo nga pagbiyagan dagiti an anak mo. Lord, you want your people to see your holiness. Isuga po na Apo nga careful kami iti panagbiag mi mo't Apo. You are the in charge in our life. You are the in charge in our physical body. And Lord, help us to honor you. Help us, O Lord God, nga makaayayo iti imatang mo, Apo.
Agyaman kami ti kinamatalok mo, agyaman kami ti kinaimbag mo. Help us to grow more, and to know you more. Apo, tapno iti kastao Diyos, sada nga ma-appreciate mi pay, apo iti naindaklan, apo Diyos nga kinasya sinom. Gaputan no saan mi nga amuan, han mi nga pagtulnugan dagiti sasom, han mi nga pagbiyagan dagiti sasom, apo saan kami nga mapasayaat. Ket ti saumot apo kunam nga awan ti makakita iti pagarian ti Dios no saan nga agbiag nga nasantuan. Therefore, help us to live a holy in pleasing apo iti imatang mo. Dahito iti kararag ko nga bendisyonam tunggal may sa kada kami apo. Kasagtultuloy kami nga agtulnog apo. Help us to obey your words. Taawang kaya mi no awan ka apo. Kat dahito garud ti dawat ko, kararag ko itinaga na Jesus. Amen and amen. Amen. God bless you. And once again, happy first day of August. Let us continue to remain faithful kini Apo. No adateg birthday tatanga August 1, happy birthday kin ka. Yan. Shout out kadagiti kakabsat is a PBTS nya. Dagiti workmate da Sister Jovi kan ni Jidaya. Sorry I forgot the name yo. Okay, so hope nga we will continue to enjoy panag-fellowship tayo. Okay? That's all for today. Sorry, naladaw kayo ti work yo. Okay, God bless you. See you manon no bigat.